Ndabaramukije bakunzi ba televiziyo Isanganiro nongera ndabaha ikaze muri ano makuru yo kuri no wa gatanu twabateguriye nayo agizwe na zino ngingo nkuru. Hatowe kuri uyu wa gatanu abakomiseri babiri mu mugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka kazi na muntu CNDH bakaba batowe n'inama nshingamateka muri batandatu bari bitoje. Amazina yabo bakomiseri batowe ni muri ano makuru. Mu gisata c'imigenderanire naho kuva mu mwaka wa 2015 gushika mu 2020 Uburundi bumaze kuronswa ifashanyo n'ubumwe bwa Buraya irenga miliyoni majana 9 z'ama-euro vyashikirijwe kuri wa gatanu n'userukira umuryango wa Buraya mu gihe hahimbazwa kuri uyu wa gatanu umunsi wahariwe kunagura imigenderanire. Amakuru sayo gusa mu mwanya nidonido. Reka nsubire kubaha ikaze muri ano makuru tuyahere mu gisata ca politike. Abarundi basabwa gutsimbataza ubumwe bwabo n'impanuro uwahoze arongoye Uburundi yatanze kuri uyu wa gatatu hahimbazwa umunsi mukuru wahariwe gukunda igihugu. Domitiano Ndayizeye abona ko kubw'ivyo abarundi bo kwemera gukurikiza ingendo ya demokrasi. Tumukurikira. Burya demokrasi niyo dictature mbi ibaho, niyo mbi ibaho kuko ntahusaganyiriza ntahuza kwitwara. Watsinzwe bakurushije niko bigenda. Nukuvyemera rero ukaza ukagira uti nyakubahwa warandushije, reka rero tujane ukamushigikira. Mu bazungu banka kunyukana kubera yuko bavyemeye gutyo. Natwe rero iyo ngendo tuyemere, hanyuma dushiraho intahe ishize. Iyo ntahe bayashize hehe? Ishira mu nzira y'iterambere. Ico nifuza cane nuko iki gihugu tukibungabunga. Aho naciye nagiye nsaba nti Imana y'ijuru ntibazonsabe ngo nje gutunganya gufasha abandi hariya iwanje kiriko kirasha. Ndabasavye ntimuzohirahire ngo munshire muri izo ngorane kuko sinomenye iyo nje. Kuko jewe aho ngenda nama ndababwira nti mbega murabona iwacu ko hameze. Nsaba cane yuko dufatana mu nda. Nsaba cane yuko tugira umutima runtu. Imbere yo guhaguruka ngo ugende gufata inkoni gushishura mwene wanyu, banza wiyumvire kabiri. Hanyuma imbere yo gufata inkoni ubanze umuhanure. Nagira ndabasabe nshimitse ko akarorero Uburundi buriko buratanga muri iki gihe uri kuraraba ibi bihugu vya Afrika twirirwa turatemberamwo, barashaka gufata Uburundi kubufata ko akarorero. Rero tubandanye muri iyo ntumbero, dushigikire aho abanyagihugu batoye, tugende buhoro. Abatumva nabo tubahamagare nyaruka buhoro. Bazoza basanga hameze neza. Tukiri mu bijanye na politike, inama nshingamateka yatoye abantu babiri aribo Njangwa Gilbert Beko na Niyonkuru Chantal ngo basubirire abakomiseri babiri mbo mu mugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka kazi na muntu CNDH. Abo babiri bakaba batowe mu mazina y'abantu batandatu, Abatutsi batatu n'Abahutu batatu yashikanywe imbere y'inama nshingamateka. Reka ino nkuru tuyibaze mugenzi wacu Sheila Irambona.
kwidondora no kuvuga imigambi yabo kugira batogwe mu mugwi uharanira agateka kazina muntu CNDH nico cazinduye bamwe mu batowe ngo bahiganwe mu nama nshingamateka kuri no wa gatanu. Muri abo bantu bahiganwa hakaba harimwo abagabo batatu bo mu bwoko bw'abatutsi n'abagore batatu bo mu bwoko bw'abahutu. Abo mu bwoko bw'abatutsi hakaba harimwo Njango Gilbert Beko, umututsi aturuka mu ntara ya Mwaro, afise impamya bushobozi yo mu gisata c'amategeko, akaba yahora akora muri uwo mugwi nyene wa CNDH. Maître Niyonsaba Avit nawe akaba aturuka mu ntara ya Ngozi, nawe nye akaba yize amategeko muri kaminuza y'Ingozi, akaba akora mu gisata c'agateka kazina muntu. Ubundi yitoje mu bwoko bw'abatutsi akaba ari Muyabaga Venuste, umututsi aturuka mu ntara ya Bururi, akaba ari muri Conseil de Régulation des Marchés Publics. Mu kibanza c'abahutu akaba hitoje abafasoni batatu ari bo Niyonkuru Chantal, umuhutukazi wo muri mairie ya Bujumbura, akaba yize amategeko, akaba ari mu rwego nshingwantwaro muri Publication des Presses Burundaise. Mukangamije Jeanne d'Arc akaba aturuka mu ntara ya Kirundo, akaba nawe ari mu bakozi bakuru b'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu, hamwe na Ambassadeur Ntawe Hoze aturuka mu ntara ya Kayanza, akaba yahora akora muri urwo rwego nyene rwa CNDH. Amatora arangiye amazina abiri akaba ariyo yavuzwe ko yatowe n'abashingamateka, akaba ari Njango Gilbert Beko yatowe mu bwoko bw'abatutsi, akaba yatsinze ku majwi 87, na Niyonkuru Chantal yatsinze ku majwi 118 aserukira ubwoko bw'abahutu. Bakaba batowe gukora muri uwo mugwi mu kiringo c'imyaka 4. Komiseri Njangwa Gilbert Beko akaba yatowe ku majwi 85 %17. Amakuru twateguriye arabandanya. Ishirahamwe mpuzamakungu EFC rishigikira imigambi y'iterambere ririko rirafasha amahinguriro y'umwavu w'ikizungu kugira hagwizwe umwimbu banahangane n'inzara ishobora kuva ku ngaruka z'ingwano yo mu gihugu ca Ukraine, bivugwa n'icegera c'urongoye iryo shirahamwe ku mugabane wa Afrika mu kiganiro kubamenyesha makuru kuri uyu wa gatanu. Kurikire Sergio Pimenta inyuma y'urugendo rw'imisi ine mu Burundi, yasubiyemwo mu Kirundi na mugenzi wacu Armel Mutore. Nous sommes bien conscients que la situation en Ukraine a des conséquences sur la disponibilité. Turatahura cyane ko ibiriko bibera mu gihugu ca Ukraine bifise ingaruka mbi kwigabanuka ry'ibifungurwa ku isi, na cyane cyane ku mugabane wa Afrika. Rero ku ruhande rw'ibanki y'isi eka no kwishira hamwe ICF twaratanguye imigambi yo gushigikira igisata c'uburimyi. Mwishira hamwe ICF twibanda ubwa mbere ku migambi yo kugwiza umwimbu muri Afrika, kuko Afrika irafise vyankenegwa kugira ishobore gufungurira abanyagihugu bayo. Kuri ivyo rero harakenewe ko umwimbu gwizwa. Ica kabiri nuko umwavu w'ikizungu woboneka vyoroshe. Murazi ko hanini uwo mwavu wahora uva mu gihugu c'Uburusiya, rero nukurondera ahandi wova. Ikindi nuko dutegerezwa gufasha ibihugu byo muri Afrika kugurura amahinguriro yavyo bwite akora uwo mwavu. Turiko turaho uburyo bene ayo mahinguriro y'umwavu mu bihugu bitari bike byo muri Afrika. Ni ibintu rero biriko biraja mu buryo. Ikigira gatatu, turiko turaba ukuntu twosubiriza ibidandazwa vyahora biva muri ako karere kabarizwamwo intambara. Turafasha mu bijanye no kunguruza ibidandazwa canke ibiribwa vyankenegwa cane. Nobabwira ko turiko turagerageza gutorera inyishu ingaruka ziturutse ku ngwano muri Ukraine, na cyane cyane ku mugabane wa Afrika, particulièrement focalisé sur l'Afrique. Ano makuru tuyabandanize mu gisata c'imigenderanire. Nkuko nari nabibabwiye mu ntango zano makuru, imiliyoni zirenga 900 z'ama-euro nizo zatanzwe nk'imfashanyo n'umugwi w'ibihugu vya Buraya mu Burundi kuva mu mwaka wa 2015 gushika mu 2020, vyashikirijwe n'userukira umuryango wa Buraya mu Burundi Claude Boschu, aho hahimbazwa kuri uyu wa gatanu umunsi wo kunagura imigenderanire. Umushikiranganje w'imigenderanire mu Burundi arashima inagurwa ry'imigenderanire, navuga ko hari haciye igihe ico yise kudatahurana. Inkuru tubaza mugenzi wacu Oba Niyonkuru. Mu ijambo ryiwe, umushikiranganje w'u Burundi ajejwe imigenderanire yashimye kubona haba inagurwa ry'imigenderanire hagati y'u Burundi n'umuryango w'ubumwe bwa Buraya.
kubwiwe uwo munsi ngo nuwo kunagura imigenderanire ishingiye ku kwizerana no gutahurana. Ku bwa Albert Shingiro imfashanyo mvamakungu ngo zifatwa nk'inyongera kuko leta ifise ihangiro yo kwibako. Twebwe twibaza yuko tubwiza kwigaburira tutaravye ivuye mu mahanga, tubwiza gukora kugira tugwize umwimbu dushore turonka amahera dushira tunabwira tugure ivyo dukeneye bindi mu mahanga. Mugabo rero hagize ico bonyene bavuga bati bagomba bahe Uburundi mu bijanye n'amafaranga, nivyo no kwita bonus. Mugabo ntitubishira imbere, twe dushira imbere yuko ibihugu dukorana bozana abagwiza tunga bakashiraho bakazana ico no kwita uburyo bwa mu Burundi, bagashiraho imigambi myiza kugira ngo ugwaruka ndabaruka ngaruka rwinshi kugira ngo muronka akazi mukora. Kuva mu mwaka wa 2015 gushika mu wa 2020 umuryango wa Buraya userukiwe mu Burundi n'Ubufaransa, Ububirigi, Ubudagi hamwe n'Ubuholandi ngo watanze gushika ku bice 33% vy'imfashanyo zo mu gisata c'iterambere. Ariko naho biruko imfashanyo ihabwa leta yo yarahagaritswe kuva mu mwaka wa 2014. Ambassadeur Claude Bouchou aserukira umuryango wa Buraya mu Burundi avuga ko hari ibiriko bisabwa kugira iyo mfashanyo igaruke. Akavuga ko bifuza ko haba umuco mu ikoreshwa ry'uburyo bwa leta. Kubw'umushikiranganje Albert Shingiro izo mfashanyo ahanini ngo nizo gushira gusa mu bikorwa vy'iterambere. Kwisunura murazi yuko amahera ya leta ajya hemba abakozi dukoresha misi yose, ntidushaka ko habamwo ifaranga rivuye mu mahanga. Dushaka yuko amahera yose dukoresha mu guhemba abakozi amahera yacu abarundi twirondereye. Mugabo rero ibiva mu mahanga byoza biterera mu migambi y'iterambere yindi mu kubaka amabarabara, ingomero z'umuyaga nkuba n'ibindi mugabo biciye mu gufashanya hagati y'ibihugu byacu ko ari bibiri. Murazi ko atagihugu c'icana kibaho, twese tugenda dufashanya, baradufasha natwe tugafasha mu byo dushoboye. Mu gisata c'intwaro ibereye uwo mushikiranganje avuga ko hari vyinshi biriko birakorwa nko mu kurwanya ibiturire bimwe biboneka. Kuri iyo nkuru imbere gusozera ano makuru tuje mu gisata c'intwaro ibereye kubaka utuzu twasugumwe ahurira abantu benshi muri commune Mukaza ngo biri mu migambi iyo commune isangiye na meri ya Bujumbura. Renovasi Ndayihebura arongoye iyo commune yizera ko utwo tuzu tuzokubakwa mu ntango z'umwaka uza mu kurindira ko mugambi utangura. Renovasi Ndayihebura ahanura abanyagisagara kutituma aho hose babonye kuko bihanwa n'amategeko. Tumukurikira. Biribonekeza yuko mu bibanza rusangi bihari ku mabarabara canke atatuzu twasugumwe rusangi tuhari. Ico ni kibazo tumaze kuganira katari kake, cyo tumaze kuvugana n'umunyagwa mukuru w'igisagara ca Bujumbura kandi kiri mu nzira. Twizera neza yuko uyu mwaka w'ubutunzi ugiye gutangura tuzotangura gushira mu bibanza bimwe bimwe utuzu twasugumwe, utuzu tw'ubwiherero kugira ngo abantu barengana bashobore kuronka aho bashobora kwihagarika. Manuro nuko abantu bamenya yuko bwa mbere hoho kwihagarika aho bitarekuriwe bihabona amategeko. Umaze kumenya ko bihanwa, umwe wese ategeza kuba umenya ukuntu umubiri we utunganije n'ukuntu nawe ategeza kwifata. Ategeza kumenya rero yuko cyane cyane aho usanga hari nk'ibiro vya leta, nk'ibiro by'amashirahamwe canke n'umubare niki, abari utuzu twasugumwe bashobora kwitiza mu gihe umuntu afise ico kibazo ari ku nzira. Inyishu suko acaja kwibarabara, ahubwo inyishu nuko arondera aho yo kushobora kwihagarika vyabigenewe mu kurindira yuko utwo tuzu rusangi two ku mabarabara tuboneka kugira bashobora kudukoresha. Ni hano amakuru twateguriye aciye arangirira. Mwakoze mwese kuyakurikira, bakoze n'abagenzanje bamfashije kuyegeranya n'abari mu buhinga bw'ivyuma. Mugire ibihe byiza kuri televiziyo Isanganiro.